Ronghidi Kro arong amekar Mensing Dera asopo Prodip Dera achor Samili Hansepi ahem cheleledet. Kedamtang Paipai niphai sirkep arni pen ahem pen damjui pini an nipholo sita hem nangchelelelang. Asomar atum apai aphan kachingtung ong chothekthe junthekthe si apai aphan chirisi manghu pronglo. Lapu apenan anipi lapen alokhai atum sitame ri ani rilo sita theklongledetlo. Lasi apenan lapen anipi atum kaningjepon ateng ke kedamtang ta lason bang along kekatdun dolo lapen non pen phongthom phongphli anta dolo sita haso ahut ke ning chepaningding lapen thenat tobon pusi thangnat ta pupedetlo. Lapen aphong aphong ning chepaningding un-elo, lasi KSA aro atum aphan ta kiri ponji aphan choningri padikrimlo. Lapen ahem asor aphan aron ateng pen kangsai pon pamenang pusi ningjepon mate chesik ponlo pusi apenan Prodip Dera pen pherangke athengno ningjepon. Hamren pen Simeon Bey report, News 18 Diphu. Itum abang ke lasi namar do, namar kedam lasi nangkepi tha, nangkepang chung, nang chunri le. Oh, alamthe abang, kopi alamthe abang ne? Alamthe abang mane dak pen khuni bang pen dam, damji le. Komat, komat abang? Milem solo. Amen koson? Amen Samili. Samili? Hansepi. Ar api apo arong eh? Tirkim. Tirkim. Ante la ni ko-an bang dolo dak pen dam? Dak pen bang pen nang pini an ni do. Jupli nipli. Si. So ang aphuthak pini ni nangli hin pen. Ni phai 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 na kahang ke kam pu ta. Ni bang kam klem da, ang thang ti ni dalo. Ke hem lang lo. Kau ta kai leng ave. Ke na. Ni nai pi mane ga lasi na hol do ta me lasi nangchipi tha, pusi nangchingri lo, nanglitum aphan ta. Osomar bang an? Osomar bang thom. Ningkan an lo bo chetang? Ningkan kosong ke dolo. Lapen laso supi kai ta laso lok ta nelitum than-elo, pu kali de, pu ta pulo, amat ta pari-elo, phaleng-elo, karkoi kri, kena didi kai ta laso lok si lang kethoplo, damji, lengkhe, titi, amat pinkhat kapiri anta alang ta didi di, ta, lasonsi alang. Theklong nangji seta. Nepchek ra? Nepchek ra, bikok. Ni ke la aten la amen bang. Ke? Arloso amen? Arloso amen ke Samili Hansepi. Arong. Arong ke, kedo ai Tirkim. Api apo arong. Api apo arong ke Tirkim. Ke bang ke dak dera hem la. Kedo. Alohai apok lo. Ni, ansi huni bar ni pen damjui pini an ni pho bak dokok pu tahai, hem kevang ave. Amat alangphan nahok le do seta, lapen theklong abang aling seta, ne kok dongra, untik hengol, lapen adung hoi na, dak netum mo bisa phlok po. Lasi nangtum KSA ahin menta nangtum ri ason pen mesen po pusi neli choningri lo. Asomar ke bang kethom lo, akleng si ke Malin, lapen ke dawa abang ke Setika, TBC pinso so, ne David, pu amen. Lahelo, labang.